Bonsoir mes abonnés, soyez très très prudents. Sur une large région de France, il y a des orages très forts. Localement, en Normandie, dans les Hauts-de-France, il prévoit des orages très très forts. C'est très très prudent dans les régions, avec du vent fort, de la grêle, du vent fort, de la grêle et des intensités de pluie élevées. Donc voilà. Regardez ce gros ciel. Faudrait que j'avance en même temps parce que voilà, là on voit le temps tout gris. Et gros. On tape nouveau discours. Faut détour. Elle me dit la vie. Regardez là-bas, le temps est clair. Là-bas, ça fait une ligne orageuse et un temps très clair. Ensoleillé encore, à la Ferté-Bernard. Aïe, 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 aïe. Encore merci, j'aimerais qu'on atteigne mes abonnés les 1125, 1130, 1135, 1140, 1145, s'il vous plaît. J'aimerais avoir, s'il vous plaît, 1155, 1160 abonnés. Ça serait un grand, énorme merci de votre part après. Donc voilà, il faisait très trop chaud, il faisait très chaud. Hydratez-vous bien, mangez beaucoup de glace, buvez beaucoup, hydratez-vous beaucoup, beaucoup et restez au frais. Et heureusement, ça finit la canicule, mais retour au mauvais temps, orage, la pluie. Il va se décaler la chaleur dans l'est de la France, dans la Bourgogne, tout ça. Dans l'est de la France, Reims, tout ça, il prévoit de fortes chaleurs, jusqu'à 40 degrés, 45, comme dans l'ouest de la France. Une grande partie de l'ouest était, 71 départements de l'ouest de la France étaient concernés par cette grande chaleur exceptionnelle du mois de juin. Et ça a été fait en 2003, depuis 2003-2004. Ça s'est fait, cette chaleur exceptionnelle. Là-bas, regardez là du soleil, le coucher du soleil, mes abonnés. J'entends des bruits de tonnerre ou des éclairs. Donc voilà, moi je vais vous laisser passer un bon week-end en avance. Et donc voilà. À plus tard, mes abonnés. Et restez toujours avec moi. Likez encore mes vidéos, partagez ma chaîne YouTube et partagez mes vidéos aussi. Et donc voilà, il y aura plein de nouveautés pour cet été que ça annonce incroyable et extraordinaire qui vous attend, mes abonnés. Donc soyez toujours attentifs et restez toujours à l'écoute. Ça, c'est important. Comme on dit, l'union fait la force. Vous êtes tous avec moi et à force, on va réussir, on va dépasser les caps et on va dépasser les objectifs. Voilà.